نشأته, panèka perkembang Kanjeng Nabi. نشأ صلى الله عليه وسلم يتيما إذ مات والده وهو حمل. وكفله جده عبد المطلب bân, ngghi. نشأ terdidik atau muncul pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam يتيما, hale yatim. Karena sèdhâ pasèra abâ'na Kanjeng Nabi, ya, Sayyidina Abdullah, وهو حمل, artèna Kanjeng Nabi panèka kandungan. وكفله جده bân arabâdhi dâ' Kanjeng Nabi pasèra embana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, pasèra Abdul Muttalib. Pertama parlo èkaonèngè bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpamuncul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka dhunnya rè hale yatim. È dâlem kabâdâ'ân yatim. Yatim arè bâdâ duwâ', bâdâ yatim è dâlem Bani Adam, bân bâdâ yatim è dâlem laènna. Sè èkoca' yatim è dâlem Bani Adam, potto Adam arèya na'-kana' kènè' sè ghi' lo' bâlik, sè matè rèng seppo lakè. Dhâddhi sè partama kodhu lo' bâlik. Mon bâdâ orèng matè rèng towa lakè la marè bâlik, lo' èkoca' yatim. Iyâ. Ya, Nabi adhâbuwâghi, "لا يتم بعد البلوغ." Adâ' kayatiman samarèna bâlik. Ya, mangkana sadhâjâ kabhâghusân bân anjuran aghâma untuk abhânto ana' yatim, maka sè èmaksod ana' yatim sè ghi' lo' bâlik, na'-kana' kènè' sè ghi' lo' bâlik, bân ampon adâ' rèng seppo lakè. Ya. Arèya neng na' potto Adam. Amma al-yatim, è dâlem hèwan terbâligghâ. Ulama èdhâbuwâghi yatim neng hèwan sè adâ' kor bibinè, sè adâ' embu'. Dhâddhi, mon bâdâ hèwan, pètè', sapè, bân samacem arèya, matè kor bibinè, mangkana èkoca' yatim. Hasil dina, iyâ, Kanjeng Nabi ampon èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyâ. Èlahèrraghi dâ' ka dhunnya kènè' è dâlem kabâdâ'ân yatim. Tuh. Nomor dua, yatim Kanjeng Nabi termasuk dalil kenabian. Sèfat-sèfat Kanjeng Nabi sè ampon èomomaghi sareng Allah neng dâlem kètab-kètab lambâ'. Iyâ. Arèya sè maksod. Nah. Dhâddhi, sareng pan-bârâmpan ulama, termasuk satengnga dâri tatengnger kenabian Kanjeng Nabi Muhammad, arèya Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem kètab-kètab lambâ' neng ommat-ommat sè lambâ' èterrangngaghi bahwa lahèr è dâlem kabâdâ'ân, ngghi, yatim. Partello' khilaf ulama. Iyâ. Mungkin bânta pamangkèn ulama, pendapat ulama. Iyâ. È dâlem nantowaghi otabâ è dâlem nantowaghi wafatta abâna. Ina èdhâbuwâghi sareng Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki rahmatullah alaih. Iyâ, ternyata abâna Kanjeng Nabi sèdhâ sebelum Kanjeng Nabi èlahèrraghi. È dâlem kabâdâ'ân kandungan. Pendapat sè pertama. Bâdâ pendapat sè nomer dua adhâbuwâghi, iyâ. Sampon, iyâ. Khilaf polè ulama, kandungan bulân kabârâmpa Kanjeng Nabi sè sèdhâ abâna. Para ulama adhâbuwâghi sampon 2 bulân è dâlem kandungan. Iyâ. Bân arèya pendapat sè pertama. Dhâddhi, è dâlem kandungan sampon omor 2 bulân. Èbhuna ngandung Siti Aminah, ngandung Kanjeng Nabi ollè 2 bulân, abâna wafat. Iyâ. Bâdâ sè adhâbuwâghi bahkan pendapat sè laèn, sampon rembi' Kanjeng Nabi, sampon èlahèrraghi 2 bulân. Dhâddhi abâna Kanjeng Nabi sèdhâ sampon kalahèrra Kanjeng Nabi. Dhâddhi, 2 bulân samarèna kalahèran. Iyâ. Bâdâ pendapat polè jhughân sè laèn adhâbuwâghi sampon, apa, rembi' 7 bulân. Sampon ngalahèrraghi ollè 7 bulân, omor 7 bulân Kanjeng Nabi sèdhâ. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi sampè' 9 bulân. Bâdâ ulama adhâbuwâghi Kanjeng Nabi sèdhâ abâna arèya sampon dâpa' dâ' ka omor 9 bulân. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi sampè' omor 18 bulân, berarti sataon lebbi. Sampon omor sataon lebbi, baru sèdhâ abâna. Bâdâ ulama jhughân pendapat sè adhâbuwâghi 28 bulân. Iyâ, 28 bulân samarèna kalahèr. Oke. Bân wafatta Abdul Muttalib arè è Madinah. Ketika Kanjeng Nabi èlahèrraghi è Mekkah, iyâ. Tapè abâna sèdhâ neng Madinah. Iyâ, neng Madinah. Entar dâ' ka Madinah karena untuk nyarè èngon, nafkah, untuk nyarè korma. Karena è Mekkah bân è Madinah rèya lebbi bânnya' korma Madinah. Iyâ, Madinah lebbi, iyâ, lebbi bânnya' kormana bân lebbi bhâghus. Hasèl kormana. Mangkana orèng Arab è sekitar Madinah, mon nyarè korma, entar ka Madinah. Neng dâlem parjhâlânan Isra Mi'raj, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èbhâkta sareng Malaikat Jibril, pakon toron neng sèttong kampong. Dan ternyata kampong jiyâ èsèfatin neng dâlem riwayat Isra, iyâ, kampong sè bânnya' bhungkana kormana. Pakon toron Kanjeng Nabi, akona salat dua raka'at. Sampon berangkat Kanjeng Nabi marè sanèn, "Ponapa kampong ghellâ'?" Nah, Kanjeng Jibril, iyâ, Malaikat Jibril adhâbuwâghi, "Ka'issa Thaibah." Atau Yatsrib, "Wa ilaihal muhajir." Bân dâ' ka'issa panjhennengngan bhâkal èparènta hijrah pindah. Dhâddhi Kanjeng Nabi toman dâpa' dâ' Madinah, sebelum Isra, sebelum hijrah, iyâ, è bâkto parjhâlânan Isra Mi'raj. Dhâddhi masyhur kalabân ka-bhungkana sè bânnya' kalabân bhungkana kormana. Mangkana orèng Arab molaè lambâ', iyâ, mon terro ngala' korma sè bhâghus entar ka Madinah. Termasuk abâna Kanjeng Nabi. Atas kehilafan bâktona dinna', apa bâkto Kanjeng Nabi kan dâlem kandungan, apa sampèyan lahir, yang jelas Sayyidina Abdullah, abâna Kanjeng Nabi entar dâ' Madinah untuk mondhut korma atau mellè korma èghâbây. Karena kakan orèng Arab rè korma kan, ya, korma ke makanan pokok. Iyâ. Selain juga apa, gandum, bân semacam korma juga dhâddhi makanan pokok. Polè jhughân sè nomer dua, abâna Kanjeng Nabi entar ka Madinah karena la-bhâlâna. La-bhâlâ dâri majhâdhi èbhuna abâna Kanjeng Nabi ahli Madinah. Bânnè orèng Mekkah. Iyâ. Karena bi'-bibi' abâna Kanjeng Nabi arèya ahli Madinah. Ahli Madinah. Iyâ. Embana Kanjeng Nabi, abâna Kanjeng Nabi Abdullah. Ghâdhuwân emba Abdul Muttalib. Abdul Muttalib rèya andi' majhâdhi binè' sè lakar ghellâ' muncul dâri kalangan masyarakat Madinah. Iyâ, dhâddhi dâri Bani Najjar. Iyâ. Bâdâ ulama adhâbuwâghi, iyâ. Untuk adhâghâng kassa. Sè panjhennengngan dhâghâng. Bân polè jhughân perdagangan termasuk kalakowan sè muncul neng dâlem ahli Mekkah. Karena Mekkah Madinah rèya lo' patè subur, padang pasir. Dhâddhi orèng Mekkah odi' kalabân perdagangan. Mata pencaharian bânnya' dhâghâng, termasuk abâna Kanjeng Nabi, termasuk sebelum, ya, sebelum Kanjeng Nabi muncul, orèng Arab Mekkah la ampon ècarèta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an odi' kalabân dhâghâng. Li ilafi Quraisy, orèng Quraisy. Surat Quraisy, golongan masyarakat Mekkah, golongan masyarakat Kanjeng Nabi. Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita'i was saif. Dhâddhi, harus tong kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana penduduk masyarakat Mekkah sè èsabâ' neng dâlem daerah tandus, tapi ternyata bisa dhâddhi orèng-orèng sukses. Lèbât apa? Dua perjalanan selama setahun. Perjalanan è bâkto neng bârâ', perjalanan è bâkto nèmor. Iyâ. Kadhâng adhâghâng dâ' Syam. Syam rè è dâjâna Mekkah. Kadhâng adhâghâng dâ' ka Yaman. Yaman laong Mekkah. Dhâddhi 6 bulân arèya perjalanan dâ' ka apa? Dâ' ka naghârâ-naghârâ laèn. Iyâ. Mangkana Kanjeng Nabi lambâ' ghi' kennèng laghi' bhâkal ècarèta'aghina. Maso' sala sèttong pangalaman Kanjeng Nabi èbhâkta embana adhâghâng dâ' ka Syam. Dâ' ka Irak, dâ' ka bârâ' dâjâ dâri Mekkah. Iyâ. Tapè musim laèn, orèng Mekkah rè mon marè adhâghâng dâ' ka Syam, arè adhâghâng dâ' ka lao'. Dhâddhi, dua perjalanan arè sebagai nikmat sè èsebbhut bân èsinggung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem surat Quraisy. Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita'i was saif. Iyâ, èghâbây sompa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala perjalanan bangsa Quraisy. Perjalanan è dâlem bâkto neng bârâ' bân perjalanan è bâkto nèmor. Arè nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, perjalanan dhâghâng sè èilhamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka masyarakat Quraisy. Sehingga bertahan dhâddhi masyarakat sè sukses, sè ghi-soghi, sè èhormadhi bi' bangsa-bangsa laèn. Dhâddhi Islam, iyâ, arèya kodhu, iyâ, mangkana Islam ngajhâri dâ' ka dhâghâng. Sampè' kakhilaf bi' ulama, kemma utama lako dhâghâng bi' lako atanè. Kanjeng Nabi ghi' kènè' la èghibâ bi' abâ'na onto' adhâghâng dâ' ka Syam. Dhâddhi, orèng Islam kodhu mandiri, jhâ' ngèco', jhâ' ngarampok. Kalabân jhâlân-jhâlân sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk perdhâghângan. Iyâ, perdhâghângan. Iyâ. Bân khilaf ulama sampè' khilaf. Kamma afdal orèng adhâghâng bi' orèng atanè? Bâdâ ulama adhâbuwâghi lebbi afdal adhâghâng, karna arèya lako sè pernah èlakonè sareng Kanjeng Nabbhi sabellum èangka' dhâddhi nabbhi. Èberri'in amanah, èberri'in kaparcajâ'ân sareng bhâkal rajina Siti Khadijah. Siti Khadijah orèng binè' molja, soghi, janda, andi' ana'. Iyâ. Bân parcajâ dâ' Kanjeng Nabbhi kaangghuy aghibâ, ngibâ dhunnyana è dâlem pardhâghângan. Sehingga Kanjeng Nabbhi pernah adhâghângngaghi artana Siti Khadijah. Sampè' sampon èpangghi amanana Kanjeng Nabbhi. Iyâ. Jujur Kanjeng Nabbhi, Siti Khadijah sè ngalamar kaadâ' dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' dhâddhi rajina. Arèya sè partama, dhâddhi ulama bâdâ sè adhâbuwâghi lebbi bhâghus dhâghângan, karna arèya sèttong kalakowan bân pekerjaan sè ampon èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabbhi sabellum masa dhâddhi nabbhi. Bâdâ ulama adhâbuwâghi lebbi bhâghus atanè. Arapa polana tawakkal lebbi muncul ètèmbhâng adhâghâng. Orèng atanè ngambâ'. Namen, iyâ, bighi neng dâlem tana, pas èpassra'aghi ka Pangèran. Arèya tawakkal lebbi paddhâng ètèmbhâng adhâghâng. Dhâbuna para ulama. Iyâ, passrana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng coma nyabâ' bighi è dâlem tana, pas nyambâ', ngambâ' ojhân, ngambâ' èrabâdhin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga muncul bu-tombuwân sè ètanem sareng ahli tanè. Kan bâdâ sabâgiyân ulama adhâbuwâghi tanè lebbi afdal ètèmbhâng, atanè lebbi afdal ètèmbhâng adhâghâng, karna tawakkal lebbi muncul. Ala kulli hal, arèya pertombuhan sè èalami Kanjeng Nabbhi bân kalakowan sè ampon umum è dâlem masyarakat Kanjeng Nabbhi, termasuk abana sè entar dâ' ka Madinah, bâdâ sabâgiyân ulama adhâbuwâghi entar adhâghâng kassa. Tapè ternyata èpasèdhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi neng Madinah. Sampon bâdâ kabhâr Kanjeng Nabbhi, abana Kanjeng Nabbhi Sayyidina Abdullah sèdhâ, maka embana Abdul Muttalib ngutus tarètanna, èngghi, palèng rajâ, palèng seppo, iyâ, tarètanna abana Kanjeng Nabbhi Al-Harits nyamana. Al-Harits, soro urus. Maka ternyata, iyâ, èngghi. Maka ternyata èpangghi ampon sèdhâ bân ampon èkobhurraghi neng Madinah. Sèttong riwayat, bâdâ riwayat laèn adhâbuwâghi bânnè Harits, tapè Zubair. Iyâ. Zubair tarètanna jhughân, tarètan Sayyidina Abdullah, èotos sareng abana Abdul Muttalib. Iyâ, bân pendapat sè adhâbuwâghi bahwa sè ngurus atabâ sè èotos sareng embana Abdul Muttalib untuk ngettosin Sayyidina Abdullah sè bâdâ è Madinah ghellâ', iyâ. Ada bâdâ riwayat adhâbuwâghi Zubair, apa, Zubair nyapo' dâ' ka sèdhâna. Dhâddhi, dua riwayat, iyâ. Sampon bâdâ kabhâr songkan è Madinah, abana Kanjeng Nabbhi rèya. Maka embana Abdul Muttalib ngutus tarètan sè laèn untuk ngurus Sayyidina Abdullah, abana Kanjeng Nabbhi neng Madinah. Khilaf ulama tarètan sè èotos ghellâ' dâri Mekkah dâ' Madinah. Bâdâ sè adhâbuwâghi Al-Harits, palèng seppo. Iyâ, palèng seppo dâri majhâdhi'na Kanjeng Nabbhi. Iyâ. Al-Harits ampon dâpa' dâ' Madinah, èdhâbuwâghi bi' ulama ampon sèdhâ. Sèdhâ neng bhâlâna, neng bi'-bibbi'na. Karna entar kassa' èsambut sareng keluarga dâri golongan bi'-bibbi'na ghellâ'. Iyâ, bi'-bibbi'na embana Abdul Muttalib. Iyâ, bâdâ ulama adhâbuwâghi sè èotos sareng embana Abdul Muttalib, tarètan sè laèn nyamana, sapa nyamana? Zubair. Zubair ibn Abdul Muttalib. Iyâ. Atas pendapat sè rèya adhâbuwâghi bahwa Zubair nyapo' dâ' ka Sayyidina Abdullah. Dhâddhi dâpa' kassa' ghi' songkan, pas terros فشهد وفاته. Iyâ, dhâddhi nyapo' dâ' ka pasèdhâna bân èkobhurraghi neng Madinah. Iyâ. Rèya sala sèttong, apa, kadhâddhiyân sè èalami Kanjeng Nabbhi, bahwa Kanjeng Nabbhi rè muncul è dâlem yatim. Iyâ. Bân pabârâmpan hadis otabâ dhâbuna para ulama nyata'aghi sampon abana Kanjeng Nabbhi sèdhâ, malaèkat neng attas langngè' ribut. Iyâ. Panjhennengngan mayatim Nabbhi sè palèng molja Kanjeng Nabbhi Muhammad. Dhâddhi malaèkat ausul kabbhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa abana Kanjeng Nabbhi mè' èpasèdhâ? Sementara Kanjeng Nabbhi palèng moljana makhluk bân palèng moljana manossa sè èkalèburi bi' ajunan. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâwâb, "Neng-enneng jhâ' ro'-noro' malaèkat, karna engko' terros, engko' dhibi' sè adhidhi'â Muhammad." Arè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabbhi adhâbu, "أدبني ربي فأحسن تأديبي." Engko' sè adidik Allah langsung. Iyâ. Fa ahsana ta'dibi, maka Allah abhâghussaghi dâ' tang pendidikan. Bân sukses dhâddhi manossa palèng bhâghus, sè toman odi' neng attas dhunnya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kèng kèna arèya, sè pertama, kodhu apa, kodhu buru dâ' ka hikmat. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala mayatim Kanjeng Nabi, kèng malè Kanjeng Nabi lo' èdidik bân lo' èpangajhâri sareng manossa. Tapè langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya khasais, katantowan bân kamoljâ'ân èkadi' Kanjeng Nabi. Mangkana, iyâ, bânnè kaèna'an dâ' Kanjeng Nabi muncul dâlem kabâdâ'ân yatim. Tapè keistimewaan khusus. Mangkana sareng ulama èdhâbuwâghi, "Min alamati nubuwwatihi annahu nasya'a yatiman." Iyâ, termasuk dâri tengnger kanabbhiyânna Kanjeng Nabi, pangkat tèngghi sè èpèlè bi' Allah sebagai palèng moljâna nabbhi bân palèng moljâna utusan, Kanjeng Nabi lahir otabâ ghi' kènè' la ampon èpayatim sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, sè parlo èkèngèn bân kèngèn, mangkana jhâ' ghâghâjâ' Kanjeng Nabi. Sè bânnya' orèng lo' tao carèta Kanjeng Nabi. Yâ, kèngèn mon nyebbhut Kanjeng Nabi Muhammad, lebbi-lebbi èlem sè urusan kalabân masalah ghi' kènè' bân samacem. Sènga' laènan. Paraèn Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi Muhammad rè akidah. Jhâ' ghâghâjâ' mon akidah. Sabâgiân kadhâng ghâbây con-locon Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Sènga' para sahabat, bân para ulama, bân para pemimpin-pemimpin madhab, para auliya, mon nyebbhut Kanjeng Nabi molar. Molar. Bahkan sahabat sè ampon sèdhâna Kanjeng Nabi, bânnya' lo' pernah è Madinah, kan? Kalowar kabbhi. Karena enga' è bâkto apolong bi' Kanjeng Nabi. Termasuk sala sèttong, la ècarèta'aghi bi' pan-bârâmpan kèyaè tentang Sayyidina Bilal ibn Rabah. Sè ampon sèdhâna Kanjeng Nabi, lo' endâ' adzan. Lo' endâ' adzan. Karena lo' kowat, enga' teppa' masa sowarghâna apolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana amèt dâ' ka Abu Bakar. Iyâ. Abu Bakar, dân kaulâ terro kalowar dâri Madinah, karena kaulâ lo' pernah è Madinah. Sè ampon sèdhâna Kanjeng Nabi, salalu enga' dâ' kennengngan-kennengngan lambâ' bhâreng Kanjeng Nabi. Maka bi' Abu Bakar, "Wa man yu'azzin lana?" Sapa sè adzana, Bilal? Nah, Bilal tokang adzana Kanjeng Nabi. Bân pembantu sè istimewa. Andi' keistimewaan ollè noktok kamar Kanjeng Nabi. Jadi, mon bâdâ kaparlowan dâri tamoy, dâri apa, otabâ bâktona solat, sè asolat dâ' ka labâng bân jendela Kanjeng Nabi, Sayyidina Bilal. Sè negghu' sandalla. Arè kèngèn, arè pendidikan molaè lambâ' kana'. Para ulama, para auliya ngeddhâm, ngabulâ dâ' para auliya, sè tokang ngator sandalla. Sè nyèyappaghi wudu, sè noktok labâng mon la bâkto bhâjâng. Iyâ, bahkan pan-bârâmpan riwayat nyata'aghi sahabat noktok labâng Kanjeng Nabi bi adab kalabân tata krama. Bânnè tok-tok dhâr-dhâr, bhâjâng sola-sola enjâ'. Kunna natruku baban Nabi sallallahu alaihi wasallam bil adhafir. Bi' koko mon noktok. Bânnè tok-tok bi' tanang dâ'. Nah, Bilal mon para' bâkto bhâjâng, Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem, ètok-tok. "Shalah, shalah. As-shalah ya Rasulullah." Bâktona solat Kanjeng Nabi, ètok-tok bi' rèya. Dâri adab para sahabat dâ' Kanjeng Nabi. Bi' koko dâ. Arè tolès bi' ulama. Bahkan cara noktok kèyaè, cara noktok ulama, cara noktok orèng towa. Jhâ' dhâr-dhâr. Iyâ, tok-tok bi' apa, bi' koko. Sampè' nga' rèya ètolès. Yâ, Sayyidina Bilal andi' mon bhâjâng malem para' sobbhu. Kanjeng Nabi la para' sobbhu. Sayyidina Bilal, ya. Mungkin Sayyidina Bilal sampon, Kanjeng Nabi sèdhâ, amèt dâ' Abu Bakar. Kaulâ mèreng bahwa palèng bhâghus amal neng dâlem Islam ajhuwâghin aghâmana Allah. Mungkin neng naghârâ, neng pèngghirân-pèngghirân naghârâ Islam, kèsè bânnya' orèng kafir sè nyerrang. Kaulâ terro ajihad è dâlem sabilillah, dhâbuna Sayyidina Bilal. Amèt dâ' Abu Bakar. Maka Abu Bakar adhâbu, "Wa man yu'adzin lana ya Bilal?" Sèra sè adzana? Sampèyan tadâ' è Madinah, sampèyan la kala tokang adzana Kanjeng Nabi molaè lambâ'. Èngghi, pas sèra sè adzana untuk masyarakat Madinah? Pas Sayyidina Bilal adhâbu, "Saporana." Nah, Bilal arè lambâ' sè abebasaghin Abu Bakar. Teppa' èsèksa neng dâlem Mekkah, sebelum pindah dâ' Madinah, neng Mekkah, Sayyidina Bilal ma'ruf, iyâ, terkenal carètana èsèksa bi' majikan polana sè Islam. Èsèksa bân apa, bân èobbhâr neng tengnga panas. Iyâ, èèncè'è bâto, bân èobbhâr sampè' ghâjhina ngokos, padâ bi' satè, ro. Para sahabat bân Kanjeng Nabi kan coma ajhâling dâri jhâuwân sambi molar. Ghi' lo' andi' kakowadhân è bâkto jârèya. Sayyidina Bilal. Akhèrra Abu Bakar sè nebbhus. Abu Bakar sè nebbhus, kan. Dâ' ka majikanna sapa? Umayyah ibn Khalaf. Iyâ. Èbâjâr, ètabâr, ètabâr sampè' apolowan pèssè emmas, mungkin atosan pèssè emmas. Akhèr èbâjârraghi. Samarè èbâjâr ghi' co-koco bi' majikanna. Iyâ. Abu Bakar, iyâ. Engko' ghi' ngetes bâ'eng sabârâmpa èman bâ'eng dâ' ka Bilal tang budhâk. Sè atoro' aghâmana Muhammad. Jhâ' sakèng bâ'eng mellè, ghi' coma nèng saropèya, sè sakèng satèya. Bi' engko' la èbâjâr. Engko' ghi' ngetes. Tapè la dhâddhi lan bârâmpa kèpèng pèssè emmas sè èbâjârraghi. Abu Bakar nyambit, "Demi Allah. Apa polè kèng saropèya, apa polè kèng coma 100 otabâ 1000 pèssè emmas. Jhâ' sakènga engko' bisa mabebas Bilal rèya kalabân sabâdâna emmas sè bâdâ è dhunnya onto' majâr kakè bi' engko' èbâjâr. Sè pentèng Bilal rèya bebas. Jhâ' sèksa bi' bâ'na." Dhâddhi Sayyidina Abu Bakar ajâwâb, "Iyâ, engko' nyatana kèng polana onto' mè'èna kakè. Iyâ, èpalarang bi' sèngko'. Artèna jhâ' sakèng bâ'eng bisa mellè, engko' adâ' arghâna Bilal, iyâ, polana noro' Muhammad." Ca'na majikanna Sayyidina Bilal. Ca'na orèng kafir, majikanna sè nyèksa ghellâ'. Jhâ' sakèng bâ'eng maksa dâ' engko'. Kèng coma mènta, kèng majâr, kèng coma sèttong pèssè emmas bi' engko' la gratis lo' arapa. Ko' lo' èman ka Bilal. Abu Bakar males ajâwâb. "Demi Allah, apa polè kèng coma nèng sèttong, apa polè coma nèng 100, 1000 pèssè emmas. Pas kalabân sadhâjâna emmas sè bâdâ è dhunnya rèya kor bisa bebas Bilal, engko' nebbhus. Bâjâr bi' engko'." Sampon. Nah, Bilal bebas, Abu Bakar langsung ngampel. Sayyidina Bilal. Arè budhâk partama sè lakar ghellâ' rang-terrangan noro'a Kanjeng Nabi Muhammad. Sè èsèksa arè kalowar dzikir Ahad, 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 sèttong. Pangèran sèttong, Pangèran sèttong, bânnè Pangèranna bâ'eng rèng kafir Quraisy sè bânnya' enga' ca'-arca jiyâ, Ahad, Ahad. Iyâ, Kanjeng Nabi molar dâri jhâuwân nèngalè dzikir Sayyidina Bilal. Èngghi, èngghi. Bilal, sayunjika Ahad. Bhâkal masalamet dâ' bâ'eng Allah sè Maha Tongghâl, sè Maha Sèttong. Akhèrra Sayyidina Abu Bakar sè nebbhus Sayyidina Bilal. Ètebbhus, pas langsung èampel. Sayyidina Bilal, bekas budhâk sè lakar ghellâ' ro' èlè-tolè bi' masyarakat. Èampel è bâbâna kalènca. Èampel è bâbâna kalènca, apa? Èampel sambi molar kaduwâ. Èngghi, "Wallahi innaka la akhi haqqan." Demi Allah, sampèyan Bilal sè tarètan tepol. La-bhâlâ kaulâ sè lakar ghellâ' bânnya' kafir, pegghâ' ngasap nèko. Sampèyan sè sèttong tarètan sè pantes èbhilâ. Dâri jiyâ Sayyidina Umar. Sayyidina Umar adhâbuwâghi, èngghi. "Bilal sayyiduna, wa a'taqahu Abu Bakrin sayyiduna." Bilal ghustè dân kaulâ kabbhi. Ghustè dân kaulâ kabbhi bân èmardhika'aghi sareng ghustè dân kaulâ kabbhi Abu Bakar. Dhâddhi arè Islam. Islam lo' mandang dâ' ka nasab. Islam lo' mandang dâ' ka jabatan. Sapa bhâi sè atoro' aghâmana Allah, arè pamimpin. Nah, Bilal bekas budhâk èbebasaghi bi' pamimpinna. Bi' pamimpinna orèng kafir, orèng Quraisy Mekkah. Nah, Abu Bakar, orèng muncul, orèng terpandang è Mekkah. Majâr orèng soghi. Èbâjâr Sayyidina Bilal untuk èbebasaghi dâri perbudakan. Sayyidina Umar adhâbuwâghi, arè sè apa, sè èsèksa bi' orèng kafir Bilal arè. Ghustè engko' bi' bâ'eng kabbhi. Karena perjuangan dâ' Islam. Meskipun budhâk, meskipun orèng mèskèn, fakir, bân bânnè dâri orèng Arab, tapè karena perjuangan bân kategghuwânna ajuwângaghi aghâma Islam, sampè' endâ' èsèksa ngajhi, sayyiduna, pamimpin ko' bi' bâ'na. Dhâddhi Bilal pamimpin ko' bi' bâ'na, èmardhika'aghi sareng pamimpin ko' bi' bâ'na Abu Bakar. Orèng palèng lambâ' è dâlem perjuangan aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, Sayyidina Bilal enga' polè ka jiyâ. Abu Bakar dân kaulâ terro kalowar dâri Madinah. Lo' pernah è Madinah sampon sèdhâna Kanjeng Nabi. Mon sampèyan sè amardhika'aghi dân kaulâ untuk bânnè lillahi ta'ala, èngghi kaulâ lo' kalowar dâri Madinah. Tapè lambâ' panjhennengngan sè amardhika'aghi dân kaulâ mon karena lillahi ta'ala, ta' langkong. Lombhârraghi kaulâ polè samangkèn. Jhâ' tahan kaulâ è Madinah, kaulâ lo' empan è Madinah. Kaulâ terro entara dâ' ka Syam. Syam kè sè bâdâ jihad, bânnya' orèng kafir sè nyerrang orèng Islam, kaulâ terro dhâddhi pejuang, gitu. Maka Abu Bakar, "Iyâ, engko' mardhika'aghi sampèyan, èngghi kaulâ mardhika'aghi sampèyan Bilal, karena lillahi ta'ala, èngghi pon. Bebas sampèyan." Akhirnya Bilal entar dâ' ka Syam. Sampè' ataonan. Ta' toman maso' dâ' Madinah karna tako' enga' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, sampon ataonan, sèttong malem Sayyidina Bilal amèmpè Kanjeng Nabi. Amèmpè Kanjeng Nabi, neggur Sayyidina Bilal. Sampon abit lowasa dâ' Madinah, "Ma hadhihil jafwa ya Bilal?" Arapa bâ'na mè' rengghâng ka engko', dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ama ana laka an tazurana?" Apa lo' dâpa' bâktona bâ'na maso' ka Madinah, entar ka tang kobhurân? Sayyidina Bilal è tengnga malem jâgâ. Sayyidina Bilal molar. Iyâ, molar lompan enga' dâ' ka mèmpè. Sampè' rajin bâdâ ponapa sampèyan? Sayyidina Bilal lo' ajâwâb. Iyâ. Lo' asarèn samalem karna amèmpè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, èpakon entar ka Madinah. Akhèr sampè' sobbhu kèng molar, Sayyidina Bilal. Iyâ, sampè' molar, iyâ, sobbhu amèt dâ' ka rajin, dâ' ka pottrana bân samalem. Motor ka Madinah. Nyèpaghin, apa, parjhâlânan bân tompang. Akhèr sareng para ulama, è jhâlân Nabi Bilal molar. Molar polè, molar polè, sampè' dâpa' dâ' Madinah. Sampè' dâpa' dâ' Madinah sareng sahabat èsambut. Kan ampon apolowan, apa, ataonan, lo' toman maso' dâ' ka Madinah. Makè pakon adzan. Asapora Sayyidina Bilal dâ' ka para sahabat. Iyâ. Lo' bisa adzan samarèna wafat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra entar dâ' kobhurân, kobhur Kanjeng Nabi bân molar. Ngampel dâ' kobhur Kanjeng Nabi. Dissa' apangghi sareng kompoy Kanjeng Nabi Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Sayyidina Bilal ngampel dâ' Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, pas èciom. Fashamma minhu riha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâri kompoy Kanjeng Nabi ghellâ', Sayyidina Bilal enga' dâ' bâuna Kanjeng Nabi. Maka Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain arèya mènta Sayyidina Bilal, "Bilal, torè adzan polè." Maka Sayyidina Bilal lo' bisa jâwâb, lo' bisa nolak. Lo' bisa nolak. Akhèrra sala sobbhu, Sayyidina Bilal adzan. Partama adzan sampon Kanjeng Nabi sèdhâ ataonan. Arèya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ribut Madinah. Ribut Madinah, enga' dâ' adzan Kanjeng Nabi lambâ'. Iyâ, sampè' dâpa' "Asyhadu an la ilaha illallah," kalowar lakèyan kabbhi dâri roma masing-masing. Abu Isa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa odi' polè Kanjeng Nabi bâdâ adzan Sayyidina Bilal. Sampon dâpa' dâ' apa? Sampon dâpa' dâ' "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Sayyidina Bilal lempa', lo' bisa. Lo' bisa nerrossaghi. Molar kèng molar. Dâ' sè dâpa' dâ' syahadat, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," arè binè'an kalowar kabbhi. Sampè' binè'an takerjhât. Arè sahabat sè enga' dâ' Kanjeng Nabi, molar kabbhi, molar kabbhi sampè' dâpa' dâ' pèngghirra masjid. Rammè padâ bi' pasar. È masjid Kanjeng Nabi. Sapa adzan? Bilal. Abu Isa Rasulullah sallallahu alaihi, apa odi' polè Kanjeng Nabi bâdâ adzan enga' zaman lambâ', zaman Kanjeng Nabi. Iyâ, maka Sayyidina Anas atabâ Sayyidina Abu Hurairah adhâbuwâghi, "Fama ra'aitul Madinah aktsara bakiyan min dzakal yaumi ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Maka engko' lo' toman ngatèla' masyarakat Madinah nangès kabbhi, ètèmbhâng adzan Sayyidina Bilal samarèna sèdhâna Kanjeng Nabi. Dhâddhi duwâ', iyâ. Masyarakat Madinah sè bânnya' orèng nangès, teppa' sèdhâna Kanjeng Nabi, nomer duwâ' teppa' adzan Sayyidina Bilal sampon maso' polè dâ' Madinah. Arè sahabat. Mon enga' dâ' ka Kanjeng Nabi molar kabbhi lakè' binè' towa ngodâ. Iyâ, mangkana polè jhughân arè terros kabbhi. Imam Malik, Imam Malik arè sèttong pamimpin mazhab Maliki sè odi' neng Madinah bân lo' toman kalowar dâri Madinah. Arèya mon nyebbhut Kanjeng Nabi, molar. Iyâ, san molangnga nyebbhut Kanjeng Nabi, molar sampè' hatta yarhamahu tullabu. Sampè' santrèna nyèngghâ kabbhi. Harusna Malik, sampon marè molar, pas adhâbu, "Jhâ' cella engko', yâ, mon engko' teppa' enga' dâ' Kanjeng Nabi sambi molar." Karna engko' andi' ghuru duwâ', sala sèttong Muhammad ibn Munkadir. Arèya mon nyebbhut asma Kanjeng Nabi nger-kalenger. Sampè' bi' orèng sekitar èbuk-patabbuk. Arèya ghân enga' nyebbhut asmana Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana bâdâ riwayat dâri tabi'in, dâri para sahabat. Kanatis sahabatu radhiyallahu anhum, èngghi, lam yadhkuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi illa iqsya'arrat juluduhum wa bakaw wa khasya'. Sahabat sampon sèdhâna Kanjeng Nabi mon enga' dâ' asmana Kanjeng Nabi ngetter. Wa bakaw pas molar, wa khasya' bân khusyu'. Nah, yâ, satèya engko', yâ, Bang. Karna neng khotbah Mauludân. Bâgua. Bân Jum'at èbâca dâ' engko', yâ, Bang. Khotbah neng bulân Maulud. Khotbah salat Jum'at. Pakon paènga' dâ' Kanjeng Nabbhi polana bulân kalahèran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa kunu inda dzikrihi bi sifatil khasyi'il khadhi'," kan iku. Bân bâdâ'â dhibi' kabbhi, è jemaah Jum'at, è bâkto nyebbhut ènga' dâ' ka Kanjeng Nabbhi bi sifatil khasyi'il khadhi', kalabân sifat orèng sè khoso' bân sè andhâp. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi syahadat, Kanjeng Nabbhi akidah, jhâ' padâ bi' bhârâng laèn, jhâ' ghâbây con-locon, jhâ' èna'aghi. Iyâ, jhâ' ghâbây la'-ghellâ'. Iyâ, jhâ' ghâbây apa, bur-lèburân. Sifat Kanjeng Nabbhi yatim, yatim Kanjeng Nabbhi laèn. Songkan, songkan Kanjeng Nabbhi laèn. Iyâ, kè' soca, kè' soca Kanjeng Nabbhi laèn. Arèya akhlak bân tarbiyah sè lakar ghellâ'. Iyâ, sè lakar ghellâ'. Èamalaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' para ulama, para sahabat palèng onènga. Iyâ, dâ' tèngka pola è dâlem ngormat bân na'zim dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngès-tanangès, iyâ, para ulama è bâkto nyebbhut Kanjeng Nabbhi. Arèya sè maksod. Dhâddhi, arèya pangajhârân dâri para sahabat dâ' ka para ulama, dâ' ka sèngko' in bâ'nga. Iyâ, è bâkto nyebbhut sejarah Kanjeng Nabbhi, palaèn. Iyâ, asmana Kanjeng Nabbhi bân tèngkana Kanjeng Nabbhi. Maso' polè jhughân yatim. Yatim Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi lo' onèng maca, lo' onèng nolès. Tapè sènga' lo' tao maca, lo' tao nolès, dâ' Kanjeng Nabbhi kamoljâ'ân. Mon engko' bân kaèna'an. Kanjeng Nabbhi yatim. Sènga' yatim dâ' ka orèng laèn mungkin kaèna'an bân kaapesan. Tapè dâ' Kanjeng Nabbhi min dalailin nubuwah, dâri tandhâ-tandhâ kanabbhiyân Kanjeng Nabbhi sè ampon èistimewa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kètab-kètab lambâ', dâ' ommat-ommat lambâ'. Bahwa tang Nabbhi sè terakhir yatim. Sampè' malaèkat aosul, "Mè' èpayatim, Pangèran?" "Dinah, malè engko' sè adhidhik langsung." Engko' adzabani, mangkana Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Adzabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Adhidhik langsung dâ' sèngko' tang Pangèran Allah. Fa ahsana ta'dibi, maka muncul sèngko' sè lakar ghellâ' palèng bhâghus sè manossa sè terdidik. Arèya sè maksod. Hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Fatihah.